Kardop Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjupon. ফুলনি কনস্টিটুয়েন্সি আৰু এপিএইচএলসি আৰু আতুম নিথমা ফাৰমান লং ওয়াক মাতে আকিং পেন কেদাম ফুলনি কনস্টিটুয়েন্সি আৰু পাতে তাং এরাফি মেকাং নিপন থেরেপনিফাই থমকে ভমটিয়ারনি অল পার্টি হিলস লিডার কনফারেন্স মাতে থি হেকপেন এপিএইচএলসি আসংতুং ফুলনি কনস্টিটুয়েন্সি এপিএইচএলসি আৰু আমাই ফুদ্ধনিরাম টিমুং পেন জাপন লিনসি নিথমা ফারমান ফুলনি কনস্টিটুয়েন্সি আৰু লং ওয়াক মাতে aking pen kedam asai deng ponsi bomti arni ni thoma farman an pachok si center rong chehona rong pathyo klamalong me ing ni ponlo bangsa mekang ni ponalong phuloni constituency APSLC aro amai phudhoniram timung kani je ponke kedam tangar ni Sanjay rong phar finance secretary chekrong si BJP asongalong kachepa okdun ke lake APSLC amonik kali lasi bangsa amonik ke APSLC asongalong alikachu enchot lasi ahokpet phuloni constituency APSLC finance secretary ke fumen be lasi APHLC aphan nongno nangke jo aphan si lapusana sai ke klem pon pusi phirang kyang no ningje pon lasi non ke bangji MP kili ka hotke Karbi Anglong West Karbi Anglong lapendi Mahasau district ke thom arara tumta mangu hera APHLC asong aphan vote nangki pidun akinang satpura phirang kya thengno pen kachuning ripat pon fuloni pen aroning ti kathar Karbi Anglong news Itum Fuluni constituency tariging koira narkep pencenglo pinian ke pajudlo ni thoma farman bangsi tabang sokeng pen ke dam program abang ke deng ponlo lam thei bang ke la heno keng pen ke dam APSPS la pen arong kapuri lam thei bang ke la heno ilitum nonapor labang so APSLC ke inglong so farman che ke song apochi ilitum Karbi la pen inglong so do ana bang ke ilitum non em kewangji taringin koira trok farman labang so MP election padopo lasi labang so election ke bangke ilitum inglong so Karbi do ana bangke ningisi keng kam si cijor nangji pusi nitum si ameses arong situmi pupomlo lam the bangke nilitum Fuluni constituency de dhin rimbang bangke lapu pumen be helo non nilitum labang so press along sitame dolo pumen be helo finance secretary lo lapen ke kedam tang alang lia bangke independent matang te thong tron along bangsi halabang so arni sitame misi apos sitame lang ki campaign lapen ke ilitum alang li kedam olama bangke ilitum la penang ana bangke pachi hokang son lo de ilitum la along sitame APSLC pemane inut bani aphan la puson pa join po anong nonang ke Georgia bangke APSLC pen sita pini le thot sitame theklong lo ladak tarabasa rong chona rong ke bang phone abang pu aphan abang ke pa join lo komane a congress lapen komane independent aphansi pa join lo nilitum head of photo ta theklong lo sitame ladak ke nitum APSLC amuli ke kali anong no sinang ke jo jola pusona sai jong si nang le khelong ri labang so party ke claim ke dam jai kathar ke $6 rona teng pen labang so kita pur ang pen labang so nang kache song na ilituma phanang ke than labang so party aphan nang li jong si nong no ke pa jo lo bulang te nang li me thang si labang so akeng ar kong ke kache theng lu nang li me thang si labang so akeng ar kong ke kache thulu asila sona sai bang ke claim klera ke me sen PSLC labang so political party non ke bangji MP election along nang li sitame ansu sei PSLC asong ke pangtang je phan bang le kam nang claim duno lapu bidilang no komane atangka suri pho suri captain bang ke nang li kai reng re nang li so reng re labang so apir the labang so long le litum cherai komone non BJP ke kupia kam si ke claim lo congress kupia kam si ke claim lo nang li mun thi tha prang nang li chini tha non li tum PSLC party ke inglong so farman se claim non komane bihari bongoli li tum PSLC long nang claim dun doma halo sonak taksi non ilitum BJP Congress along ke ilitum inglong so Karbi tumbang ke claim dun dedet nang ji puni lipu bangke adhe ala tum ke claim ke dam ke kumara farman lo halo bang so ke che so kumane bongli bihari halo bang so farman si pini ani claim bom la se pini Karbi Anglong autonomous council ajak kong sitame ilitum council autonomy sitame pini abedet laben ilitum kaporihi BA pass MA pass doctor ke pass engineer ke pass tum ta pini la bang so aboreng abar sai ka bedet alam the nang litum chema tha Pasti alang litum hanili puntung nang litum aron repe labang so sai lang no ke claim abang ke nang li chok chelo labang so sai ke claim ke Karbi ke bang ke nang li phan nang lang wer velu nang li ta ke me kam ke claim ja phan le che pakke pon
moi ingti saini langso rongarat ningkan phokep susi rong chokim de rapita piniar nian ta sarkar pen thangnat akaching thurawar sai longdun delang lakhaing koiraisi borjan MEC constituency arlo hidipi moiso killing pen kahilo kilometer pho moi ingti saini langso arong ningkan phokep susi rong chokim de rapita piniar ni anda thangnat akaching thurawar sai sarkar pen kepipon awilang pusi rong asar prometing ti Wilson Krulapen rongra ratum pen pherang kya tum athingno nangche thandun sonsi alang litum pen ke than ponateng ke PMAYG barpi barso kachitia hemso tovar kejunalang school lapen medical sub center arunodoy PM Kisan old age pension widwa pension hei hui anta longdun delang pusi pherang kya tum kahumri damahut lamthe nangche paklangdun Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council Kiligahut Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar Sanjeev Ing Hilapen Arisang Ho Atum Kachechakte Kang Towar Lapen Kijunalang Ringwell Nang Palipu Pusi Chechakte Kang Lo Bonsitame Piniar Nianta Nang Pipon Pedet Pusi Alang Litumpen Nang Chethandon News Report Karbi Anglong News Lake moi tiro Kopi puriya. lake 21 number Borjan Borjan Homosti. Borjan Homosti purilo Aho hemsul pilong sarkar penabar cycle longge. Sarkar penabar cycle ni tumme phange thangda vi non market ni tum arong ke hemsu da theklong lelang lapen ke to wata mimilang lan parta Barpi bar sochiti barpi bar sochiti hemda long le ave juna langge. juna lang da ni tumaro pen long hi choroi lang ke Arunodoi lapen PM Kisan hai hui longdun igema. PM Kisan ba long de runa doi ba nu ba ni tum de nu ba ni ka long nu tum de Lasorong nai tum nikan kan bak doi poh kicho bocheta. kuki rona prang bele lakhadam bote nikan roket to sikke bata ke dopo arong ke la moiso link pen kon kilometer bag doi dakan ke moisu ling pen ke 5 kilometer ansi de tenale to marong pen bat kuma marong dulang la puke tu ke ni pali rong do la pen kuki rong do tenale to marong phan la chuge dam tang MBC kille ka prang kopine arleng e theitom ba ka pre political party na ga chi chak la som do ma yang ke chak mane ni tum phana chak da VDC chairman Borjan hai pen la ali bang nang bonai pipo puna chi chak do ta pini anta theklong le lang ringwel tanang Egypt da chi chak lo si ta pini anta theklong le la VDC chairman ko lo bang la non bang ma amen pu ta tha Sunaram Singna Dakrong winang li bangke. Gangbra. nili bang gambura lo nili men ke promoting ti don kon bag doi nang le tom lo saro nili tum non amat karbi det ke don kri hini ne do kado we garu nepali dum pen pangui pet ke don kora pho doji te loga chali avar sai ke luga chali over saita belu ni tunge dak pen ho moi sugiling hi dam po hi ga ho hi di piano Tangti kisu ko chilang hem. so che lang hem da belu hi di lai lo hi boka jan tenale tom la barikha hotie ko son lo ke dam ke bang ana ali ke hingno ke towar hingno ke barikha hut ke ni tunge dam ke la son lo ekdom keng op chiplok la po ikeng men dam ni school du na tum da dak pen dam ku ke bang e pon le po mu ke bang e hut bang ke han ang sinu da le ke dam ke do ke dam ke siksa non sarkar phan ko pine nang le tom khachunri la son do manda Kachuning riji lasan hello non council ke jaga the ke ding dum bhan kachuning riji lasan hello jo dak longboi tinia lipen dak ni ten an 1.5 kilometer do lang non ma so dak bang ke inghan to warsin tum dam bo ning kreng hoi ke ini ke dami seta barikha holu te dam ni ase nang tum council ke jaga the ke ding la pen dak borjan along MSC do alang li phanta meni ri chuning ri gang tungan halo ni tum phanta ni ra pasonte ni tum akiro piji halo Tangte ke dam tang ni chari lo. Lapen non BJP ta nikan lo. Utho non MP election ko. Tangte nangle tung kupi ka pong ke vote ki pi ke. भूत की पी मने नि तुम के लाना एकदम तंगान ता भूत पीछे ता नि तुम हना केरा देलु के बसिनोन के बांग जिलांग बांग के नि तुम हना के लांग जे तुम अफाना लिसिन ता भूत पीपो
APHL sia song atumpen pini Karbi Anglong DCA sai hem along nomination alu jogdun tanglu. Theraponi phai thongkep arni DCA sai hem along all party hills leader conference mati thi hekpen APHL sia song atumpen ta non nangke leji MP election kachepate dunji aphan nomination alu jogpon tanglu. Lasinon MP election ke haivek ji pusi APHL sia song atumpen ningthe ponlo. Lapen ke hailote ke chengsi kache song ponji ke hemprek aparman lapen ke six schedule ke pangtang lahaya saisi klemvek ji pusi APHLC candidate ahin pen ferangke atuma thengno chethan pon. So constituency Dipua constituency pen ke ni tum APHLC hello first lo ke jok la pen ke kaduita DC ba returning officer tu alang tum ke lang ateng ta chok lo pusi pu seta scrutiny ke mo 4 tarik si doji la hello la pen nang le kopia ke mang se nang le labang so MP farman nang le ke mang ke nang litum chini le ke di ne litum autonomous state under article 244A ke long vek nang po che pe long vek nang po elitum si rat atum pen si itum long nang ji ke di la lo rat atum aja kong pen pete itum claim on e la pen a jok democracy a law pen pot si elitum election che dan nu nang kok lo la pen che dan nu lo pen autonomous state ke long vek po long le tik ke tu ke ni tu nge o elo la pen six schedule bang ke pang tang vek nang po aja kong kang butang anta ako che end to end nang po la hello la pen dak Karbi Anglong inglong a rat atum a k la pen along ri tu ke pe jok vek nang po la hello akam la pen khilonjia ohomia tum la pen ke adivasi atum alang litum a k la pen along letan itum rai pivek po la pen alang litum na elitum chini lo adivasi atum da backward pikedi alang litum si schedule tribe status ke long pa prang lo ningkan pharo ke thoma prang seta alang litum non anta backward pick lo si alang litum aphan itum mathapon po lapen ohomia khilonjia to mangi mathapon vek po lapen CAA UCC lapen hala Assam healing practices of prevention of evil practices act po albangke pavidet nang ji lailo ni tum lapen son thak ke nuwa son pe do bom jelang mene la pavidet nang lapen di mahasau nonomat ponchat nang bikok lo halo so ponchat di mahasau penta ako pon tu vek nang ji adak di mahasau ta autonomous council under six schedule se hadak pang tang tu nang ji lapen ilitung Karbi Anglong ta ponchat a law nang pilut tang lo election council election da ponchat a law pen si pe dorong lo lai hui an pavidet tu det nang ji pusine tu nge claim vek po lapen non la autonomous award avidet lapen non na itum lang tha aprang ke number 3 Dipu SD autonomous district constituency pusi ki pupu ke di non ke autonomous pa alam theta pavidet lo nai tum lage serious alam lo e tum ban autonomy nang pipi la BJP tum thuke la pen general tum thuke autonomy itum ban sadhin thuke sadhin adha sadhin anda nang ping tum te ili tum ban nang dong sit jisi la tum ke claim lok lo la posi la autonomous alam the bang ke ako belong to nang ji a symbol bang ke ni tum kang wai dun ke torch lo number 1 number 2 ke KC lo la pen number 3 bang ke ringwell la isile la number 1 sin tum long popusi mathalo atema number 1 bang tala ke thop da lo la ke free symbol bam lang reserve kali la ke sir nam ki hai ji phan ning ke thekwan do ni tum bang ke 100% sin tum ning thelo la bang ke non batai ke athema tum inglong arat tum just semet inglong arat la pen khilonji ohomia tum la pen adivasi tum ke akhei la pen along ri ki virje phan ke jokta ning hang he ke di ilitum ekhei pen elong ri ke doji phan si ka che protect ye phan si ilitum ke claim lo pot election bang ne litum si highway popular tema BJP Congress ka do etung ge lage akhei ben along ri do nang ji pu ge ning je ke ala tum ke sir nang lepu hai nang tum se hai ji plo la se nang tum hai der lok lo te ki cheng sia farman Karbi Anglong phan nang ko pia side ke deng ke deng vek ge bang ge lage 6 la autonomous
autonomous state abang lo number ke chengsi number 1 lo la pen number 2 ke la ke 6 schedule kapang tang akam lo an par ke CA pavedet nangi UCC pavedet nangi halaso evil practices act to halata pavedet nangi la pen hala ponchayat aron ke wan la pa pe dolong ledet nangi la pen la mopen ki pubom autonomous district abang ka autonomous area po bangay tum chelong tu vek nangi la pen Sir, public and short is a message, sir. rat aphan ke than kang tung ke la hello modern ahut non pindi arni ke ron pulotang te ron ke chedan ke ko pia pasi ke chedan ek khei la pen elong ri ke chepe jog ye phansi ron ke chedan la pen ron ke chedan ke la election hello ron ke chedan non ke election vote ki pi hello la ituma vote hello ilituma AK-47 rifle lo bomb lo chir lo nok lo e chong lo la hello la potsi la rat atum a vote kadokavita APHLC tom phan pi lap nang po la hello